ikuna ʻa e mate, he kuo ke tō kiate kimautolu ʻa e matapā ʻo e moʻui taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻOtua. Mau kole fakamātoato ke ke tokoni maʻu ai pē ke mau foua ʻa e hala lelei, ʻa ia ʻoku ne fakatupu ʻi homau loto ʻaki hoʻo kelesi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻo laukuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, kamata ʻaki ʻetau ngāue mamafa ki he hoʻatā ni. 377 himi, 377 ʻetau himi. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, haleluia. Kuo toetuʻu moʻoni, haleluia. Hiva kau tangata ē, haleluia. Pā mavava fua pē, haleluia. Ko e fili kuo toka, haleluia. Ko e poʻuli kuo tolona, haleluia. Laʻā kuo toe hā, haleluia. Heli ena kuo tā, haleluia. Faʻitoka mikimiki, haleluia. Faʻa ni ho fuʻu ivi, haleluia. E fonua kuo tā, haleluia. Kuo taki pōpula, haleluia. Mate kuo faʻa ho hū, haleluia. Faʻa ʻo pē ʻe Sīsū, haleluia. Lava ʻene tau lelei, haleluia. ʻOku hau ʻi Hētesi, haleluia. ʻolunga, tau lau fakataha e Kolōlia. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi he taupotu, ʻi he māmani, mo e hōifua ki he kakai. ʻEiki ko e Tuʻi ʻo Hēvani, ko e Tamai Mafimafi, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau hū atu, ʻo fai fakafetaʻi kia Siona, koeʻuhi ko e ope ʻo langi. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo tofu pē taha ʻo e Tamai, ʻa e ʻEiki ʻOtua, ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa koe ʻoku ke ʻave e ngaahi angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻA koe ʻoku ke nofo ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻaloʻofa mai. He ko koe pē ʻa e taʻemāʻoniʻoni, ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻa e Kalaisi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ke ʻafio ʻi he toputapu, ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Mou meʻa. Siʻi kāinga, ʻoku tau fakataha eni, ʻo tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau kautaha mo hotau ʻEiki ʻi heʻetau tali ʻa hono sino mo hono taʻataʻa. Ko ia ke tau ʻunuʻunu fakataha ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻi he loto tui, pea vete ʻetau ngaahi angahala, ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻUluaki fekau, ko e ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai, pea mo homou ivi. Ko e ua ʻo e fekau, ʻofa ki he kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Naʻe toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. Mou fanongo ki he ngaahi talaʻofa ko eni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa, ko ʻene anga faitotonu, ʻoku ne kau ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fulipē. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau vete kotoa ʻi ho ʻao ʻa e ngaahi angahala lilo kotoa ʻoku toka ʻi homau loto. Fai homau fakamāʻoniʻoni mo homau fakahaohaoa, ke mau tali e sākalamēniti tapu, ke fakamoʻoni ki homau loto mo homau laumālie ʻa e pekia mo e toetuʻu, ko homau hala fononga ia ki he moʻui taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea hiki mei ai ki he veesi 14 ki he 24. ʻOku ou kole pē ke tau ngāue pē ʻa e founga angamaheni ʻo e lau ʻo e Saame. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Veesi 14. Ko hoku ivi ʻa ia mo ʻeku hiva, pea kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuinga. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku māʻolunga. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku fai kaukaua. ʻE ʻikai te u mate, ka te u moʻui atu, pea ko e mafai ʻa Sihova te u ʻaʻau. Ko hoku ngaohi ʻe ia ko e meʻa kehe, ka naʻe ʻikai te ne tukuange ki he mate. Toʻo kiate au ʻa e ngaahi matanikolo māʻoniʻoni, ka u hū ki ai, pea u fai kia ia ʻeku fakafetaʻi. Ko eni ʻa e matanikolo ʻo e ʻEiki, ko e māʻoniʻoni te nau hū ki ai. Te u fakafetaʻi kiate koe, he kuo ke talitali, pea kuo ke hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko e maka ne fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ko e tuliki tauʻolunga. Ko e meʻa mei he ʻEiki ia, pea fakaofo ki hotau mata. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, tau hakahaka ai mo fakafiefia. Ko e tohi mei he tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ko e 10 ʻo e vahe, ʻe lau atu ia mei he 34 ʻo e veesi ki hono 43. Kātaki kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻi he ʻapitanga, mālō, ke fakahoko atu ʻa e folofola mei he tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, 10 ʻo e vahe, mei he 34 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 43. ʻA ia ʻoku pehē hono tohi. Pea ʻofa ʻaki ʻe Pita ʻene lea ʻo ne pehē, Tā ko ʻene toki mahino mai ē kiate au, ʻoku ʻikai ke filifili manako ʻa e ʻOtua. Ka neongo pē, he ko ia ʻa e kakai ka ʻilonga, ʻa ia ʻoku ʻakasia kiate ia, pea ngāue fai ki he totonu, ʻoku ngofua ke ne aʻu mai kiate ia. Ka ko e akonaki ia naʻa ne tuku atu ki haʻa ʻIsileli, ʻi heʻene fakahā ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa e ongoongolelei ʻo e melino. Ko e ʻEiki moʻoni ia ʻo e kakai kotoa pē, ʻoku mou ʻilo ʻa e ongoongo naʻe tavake ʻi Siutea kātoa, ʻa ia naʻe kamata mei Kāleli, hili ʻa e papitaiso naʻe malanga ʻaki ʻe Sione ʻa e ongoongo ʻo Sīsū, ʻa ia naʻe mei Nāsaleti. ʻA hono pani ia ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mafai ʻo e mana. Pea ʻalu atu ia mo ngāue ʻaonga, mo ne faitoʻo ʻa kinautolu ʻoku fakapōpulaʻi ʻe he tēvolo. He naʻe kau maʻu pē mo ia ʻa e ʻOtua. Pea ko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ʻo e ngāue naʻa ne kau pekia. ʻO fakamatala ʻa e kau palōfita kotoa pē ki he tokotaha ko ia ʻo pehē, ʻilonga ha taha ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ne maʻu ʻa e fakamolemole angahala, koeʻuhi ko hono huafa. Kau fakamālō, Lima, ko e fakamālō. 15 e vahe, pea lau ia mei hono 19 ʻo aʻu ki hono 26. 1 Kolinitō vahe 15, veesi 19 ki he 20, kole ki he kaunanga. ʻOku pehē ʻe he ʻEiki, Kapau kuo tau ʻosi ʻa e moʻui ko eni mo ʻetau fokotuʻa kia Kalaisi, pea ko hono ngataʻia, tā ko e tuʻutāmaki taha kitautolu ʻi he kakai kotoa pē. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻa e fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakakana ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakakana mo e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Mei he paʻa ʻo e pongipongi ni, mei he Kosipeli, Kosipeli ʻa Sione, ko hono 20, ʻa e lau atu ia mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 18. Sione, vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 18. ʻA ia ʻoku pehē, ka ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, naʻe haʻu hengihengi ʻa Mele mei Makitala, ʻi he loto ʻoku kei koʻuli. Pea ʻi heʻene vakai, tā kuo toʻo ʻa e mata mei he fonualoto. Pea ne ʻalu kia Saimone Pita, pea kia ko e naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. Pea naʻe pehē kiate kinaua, Kuo nau ʻave ʻa e ʻEiki mei he fonualoto, pea ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe kuo nau tuku ia ʻi fē. Pea ʻalu atu ai ki tuʻa ʻa Pita mo e ako ʻe taha, ʻo na kamata ō ki he fonualoto. Pea kamata lele ʻa e ongo meʻa ko ia fakataha. Pea vave ʻa e lele ʻa e ako ko ia ʻe taha kia Pita, ʻo ne tōmuʻa hoko ki he fonualoto. Pea ne punou ʻo ne vakai, tā ʻoku tuku ai ʻa e ngaahi tupehe, ka naʻe ʻikai te ne hū ki ai ʻe ia. Ka ka muimui atu ai pē ʻa Saimone Pita, pea faifai pea ne aʻu ʻo ne hū ki he fonualoto, ʻo ne maʻu vakai ʻa e ngaahi tupehe ʻoku tuku mai, mo e holoholo, ʻa ia naʻe ʻi hono fofonga, ʻoku ʻikai tuku fakataha mo e ngaahi tupehe. Naʻa ku fatufatu kehe, ʻo tuku ki he potu ʻe taha. Pea toki hū ki ai mo e ako ko ia ʻe taha, ʻa ia naʻe tōmuʻa aʻu ki he fonualoto, pea ne sio ki ai ʻo tui. He naʻa mo eni, kuo teʻeki ke mahino kiate kinautolu ʻa e folofola, pehē, Kuo pau ke ne toe tuʻu mei he pekia. Pea toe foki ʻa e ongo ako ia. Ka ka tuʻu pē ʻa Mele ʻi he tuʻa fonualoto ʻo tangi. Pea ʻi heʻene tangi, ʻiloange ʻa ʻene punou ke sio ki he fonualoto. Pea ne vakai ki ha ongo ʻāngelo kofu hinehina ʻoku na nofo ai, ko e taha mei ʻulu, mo e taha mei vaʻe, ʻi he potu naʻe toka ai ʻa e sino ʻo Sīsū. Pea lea ʻe he ongo meʻa kiate ia, ʻo pehē, ʻE fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Pea ne pehē kiate kinaua, Kuo nau ʻave hoku ʻEiki, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe kuo nau tuku ia ʻi fē. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne tafoki ki mui, ʻo ne vakai kia Sīsū, siʻoku ngaahi tokoua, ʻo lea ki ai ʻo pehē, Ko ʻeku ʻalu hake eni ki heʻeku Tamai, pea ko hoʻomou Tamai, pea ki he ʻOtua, pea ko homou ʻOtua. Pea ʻalu ʻa Mele mei Makitala, ʻo ne tala ki he kau ako, ʻo pehē, Kuo mamate ki he ʻEiki, kuo ne fakahā, kuo ne folofola pehē ʻo pehē kiate au. Mālō. Mālō ki he kau kaunanga, ʻEiki ʻoku tokoni mai ki he folofola tokoni. Ka ko e tui pē fānau mou teuteu mai pē koeʻuhi ko e ke ʻatu ʻa e ngaahi nei e malanga ʻo e ʻaho, ke ʻatu ʻa mou talanoa. Ka ʻoku ou tui pē kuo mou ʻosi fatu fā ia kimoutolu ʻi he talanoa fungani ko ē ʻo e foʻi ʻaho Falaite pea mo e ʻaho. Lahi ngaahi ako Tohi Tapu, pea mo e ngaahi polokalama ʻoku mou fai. Pea telia naʻa faifai kuo mou boring ʻi he fanongo ki he pekia mo e toetuʻu. Ko ia ʻoku ou fiefia pē ke ka hoko atu kiate kimoutolu ʻa e kiʻi fehuʻi pē ke fakafofonga ʻa e talanoa ʻa kimoutolu he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ko hono nāunau, pe ko hono taumuʻa mo hono kaveinga, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Pea kapau naʻe pekia he ʻaho Falaite, ʻe faingofua ʻa ʻetau fakakaukau ki he pekia ʻo e ʻaho. Pea kapau naʻe ʻikai ke tau kaungā pekia kitautolu fakataha mo e ʻEiki, ʻe toe kiʻi faingataʻa ange ʻa ʻetau talanoa ki he toetuʻu. Ko ia, fānau, ko ʻeku kiʻi malanga ʻi he pongipongi ni, ʻe fakatefito ia ʻi faʻitoka. Pea te u kiʻi fehuʻi atu, talamai ange kiʻi foʻi lea faka-Tonga ʻe taha ʻoku mou ʻilo, tatau pē mo e fonualoto. Ko e folofola ia ko e fonualoto kuo ʻā he ʻaho ni. Ko e hā kiʻi foʻi lea faka-Tonga ʻe taha ʻoku tatau pē mo e fonualoto? ʻIo, ʻi tamasiʻi ko eni. Faʻitoka. ʻOni. Pea mo e kiʻi foʻi lea ʻe taha. Sai. Ka ʻoku ou ʻilo mou mai ʻo fanau kimoutolu ʻi muli, pea mou nofo muli. Fakafiefia kiate au e fanongo ki hoʻomou hiva mālie naʻe fai ʻi he lea faka-Tonga. Pea ui ko e tala fungani pe ko e tala mahuʻinga ia hotau Tonga ke fakahā ia ʻa ʻetau lea. Pea ko e ʻaho ni, ke tau kiʻi tokanga ki he ngaahi tala ko ē ʻo fonualoto naʻe tuʻu ai ʻa e toetuʻu. Ko e fehuʻi hono ua. Ko e fonualoto ko hai naʻe telio ai ʻa Sīsū? Mahalo ko e fuʻu mamafa ko e fehuʻi ni. ʻIkai pē ko e kau ʻapitanga mo lalahi, ko e kau malanga ai. Ko e fonualoto ai. Kapau ke pehē ko e fonualoto ʻo Sīsū ka hiki ha tonu nima. ʻIa. ʻIa, ko e sai ʻo mou lau ko e fakapale mo mou lau ko e tapu ē. ʻOi. So, ko e tangata ko ē naʻe fonualoto, ko e fonualoto ia Siosifa. Kae loto ia ke ʻave ke telio ai e ʻEiki. Mālie, ē? ʻI ko e fehuʻi fakaʻosi. Ko Ko hai naʻa ne fuofua ʻiloʻi, pe naʻa ne fuofua sio, pe mamata kia Sīsū toetuʻu? ʻAna, ʻio. Ko hai? Mele. Kuo ke malanga pea ke haʻu ki he sekelitali lahi. ʻA ko Palēmia. Moʻoni ʻaupito, ko e fefine. ʻAi, ko Mele. Fānau, ko e ʻaho ni, ʻa fakakoloa ai. ʻIa tau lau monū mo lau tāpuaki he ʻaho ni. Koeʻuhi pē, kau mai ki he ʻapitanga. ʻIa tau ʻinasi ki he ngaahi lelei, ʻia mo e tala ʻa e folofola, ke tau tui falala ki ai, kuo toetuʻu moʻoni hotau ʻEiki, pea ko hotau moʻui. Moʻui ai mo e meʻa pē kotoa. Meʻa moʻui kotoa pē moʻui. Fanga, manu, manu, puna, meʻa ʻi tahi, moha, toe fele. Moʻui he ʻaho ni. Kau pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻi he ʻapitanga, kau ʻapitanga, pea mo e ngaahi ngāue fakalaumālie kotoa pē. Ko e ua ʻetau folofola himi. Fakamolemole, ʻoku ke haʻu pē ke faifekau, ʻa ia ʻoku ou ko e papitaiso, ʻoku ʻi ai. Ka ke ʻo hiva mai ʻa e ngaahi veesi ʻe 453 ʻe fili. ʻOku tuʻunga ʻi he kelesi ko ia ʻetau ʻinasi ʻene māʻoniʻoni, ʻe kaungā mo ia ki he moʻui taʻengata. Ko kinautolu ʻoku kau ki he ouau tapu, toputapu ʻo e papitaiso, ʻoku nau hoko ai ko e kupu moʻui ʻo e feohiʻanga ʻo e Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ha potu mo e fānau ʻi he tākanga tapu ʻa e ʻOtua. Ko e tāpuaki ia ke ʻoua naʻa toʻo meiate kinautolu. ʻOku mou manatu ki he ngaahi kupuʻi lea ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻene pehē: Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au. ʻOua ʻe taʻofi kinautolu, he ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taʻefetalai Lata Telefonu Helu, ʻo Mele Lepolo Fieʻota Kanahe Helu. We welcome you both and your child to be baptized. It is a sacrament of admission to the faith, bringing sanctifying grace to your child. Baptism marks and celebrates the gracious, transforming work of God within your child, not just in this moment of baptism, but throughout the entire life. So, Naphtali mo Mele, is this what you want for your child? Do you dedicate yourself to build and maintain a home in which Christian values such as love, sharing, and forgiveness are developed? Will you do your best to raise your child to be ready for life, to fulfill her potential, to struggle for the best, and to see God's way for her? Mālō. Siʻi kāinga, ko hono tauhi ʻo ha tama valevale ʻikai ko e fatongia pē ʻo e ongo mātuʻa ni. Ka ʻoku kau ki ai e fotu mo e kupu ʻo e kāinga. Mo ange maʻa e ongo mātuʻa ni, ko e tofiʻa ko eni ʻoku fakakoloa kinaua ʻa hoʻomou ʻofa mo e poupou. ʻE kau fakataha ʻi hono tauhi fakaesino ʻo fakalaumālie ʻa e tama ni. ʻOku naʻinaʻi mo tapou kiate kimoutolu. Tau tāpuaki ʻa e valevale ni, ʻaki ʻetau ʻofa mo ʻetau ʻamanaki lelei maʻana ke fai taʻengata. Tāpuaki mai ʻe Sihova e vai kuo fakatapui, ke fai ʻaki e papitaiso, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Iona. Kaiena. Kiunia Helu. ʻOku ou papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku kau ʻa e taʻahine ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. ʻOku ne akonekina ia ki he ngaahi tokāteline mo e tōʻonga lotu faka-Kalisitiane. Tau tauhi ia, mo ʻofa kiate ia. Tau fakatauange ke ne hoko ko ha mateaki ʻo Kalaisi. ʻO aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Siʻi kāinga, ʻoku tau talitali lelei ʻa Fiona Kaiena Kiunia Helu ki he tākanga tapu ko eni ʻo e tui. Tau ʻi ai hotau fatongia ki ai. Ke tāpuekina ia ʻaki hoʻomou ʻofa mo e fakamolemole. ʻOku ou loto nai ke feohi mo ia, pea mo tokoni ko ē ki he ongo mātuʻa ni, mo e tau ni fakamolemole. ʻA ʻena tamani e tōʻonga mo e fakahinohino ʻa hotau ʻEiki. Kapau ʻoku mou loto ia, ka mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ʻAfiona, Taiana, ʻa Tiunia Helu. Mau talitali ʻa e Siasi Tapu ke akonekina mo lalanga ʻene moʻui, tōʻonga mo e fakalotu. Mau lotu koeʻuhi ko ʻene mātuʻa mo e fāmili ke ne tupu hake ai. Ke nau fakaʻilo e moʻui haohaoa e fānau ʻi hono tauhi ki he tui totonu. ʻE aʻusia e fakahinohino ʻa ʻena ke talaʻofa ʻaki. ʻOmai e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo Peteu. Gracious Lord, we pray for baby Fiona. May she find your love in her surroundings and her community. May she be warmly loved and supported in her life, so that she may be free to grow as an independent, courageous, creative, and loving person, finding her motto for living in Christ. ʻOtua ē, mau lotu ke ke hifo ʻo tāpuaki pea ke fakamonūʻia e hapai ʻoku mau fai ni ki ho ʻao, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ua e folofola ʻi he Toloʻanga, 457, 457, Toloʻanga mai e tau ʻi. Kuo tui e ʻOtua, ʻa tupu ʻa e fonua, langi mo hono meʻa kotoa, ʻomai mafimafi ia, ʻaʻana e langilangi ia, tau poto, ʻi he ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ʻo Noa, ʻAlo taha ʻo e ʻOtua, ʻi he kau hēvani mo lalo, tupu ʻi he Laumālie, ʻaloʻi pē ʻe he taʻahine, pekia ʻia Pailato. ʻo e Laumālie Toputapu, ʻa e Siasi tapu pē mo taha, ʻa e fakamolemolehia, ʻa e toetuʻu ʻa e sino ia, mo e moʻui taʻengata. Mo e ʻafio ʻa e Tamai ʻOtua. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e Toʻutapu. ʻO lita ia fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu mo e ʻEiki. Tapu ki he Maʻe Palaipai, Kailangitau, Fale Matāpule, Mātaifonua, Siʻi Laumālie naʻa nau faifekau, ko Niue, naʻa nau faifekau ako. Pehē ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e falelotu Moʻunga Heamoni. ʻI he ngaahi vāsi koula. ʻOfa atu ai kotoa ni. He ʻoku toe fuʻu fakakoloa makehe ʻa e taimi ʻoku fai e vakai atu, fuʻu tokolahi ʻaupito ʻa e ngaahi vāsi koula pea pehē ki he ongo ʻā vahevahe, ongo kauʻā. Tapu atu ki he taki ʻapitanga kae ʻumaʻā ʻa e kau tokoni, pea pehē ki he kau fānau ʻapitanga. Tapu atu ki he kau hiva, pehē ki he faiva, kae ʻumaʻā ʻa e uti. Mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻinasi he tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Tau ʻunuʻunu mai ʻo fai ʻetau fakaʻapaʻapa, ʻetau tuku kolōlia mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki toetuʻu. Pea ke fai kiʻi malanga. ʻOku ou vakai atu ki mui he taimi kuo ʻosi ʻene taha miniti ʻe 8. Ko e taimi kuo ʻosi TKO, pe kuo TN ʻeku taimi. ʻOku ou fiefia ke fai ha kiʻi fakamālō. Ko e ʻuluaki fakamālō, naʻe ʻikai faifekau. Fakakoloa. ʻOku ou ʻilo pē fānau, totonu pē ke mou kei tali atu hoʻomou foʻi fehuʻi ko ē. Ko hai e fisi ko ē ʻoku malanga he pongipongi ni? ʻOku ou loto pē ke tali. Ka ʻoku ou tuku atu e fakamālō ki he faifekau koeʻuhi ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Fai maʻa. Mahino pē kiate au ko e fatongia eni. Fatongia pē ʻo e faifekau ʻi he ngaahi ʻaho fakamamafa ni. Pea pehē ki he fakamanatu. Ka ko e ʻuluaki ai, meʻa ʻoku fakahoko ʻe he faifekau e kiʻi feinga langa holo ʻa e falelotu Fakamoʻui Laumālie Māʻoniʻoni, ko e falelotu ia ʻa e Funga Lavea. Pea naʻe tuʻunga ai ʻemau afe mai ki he siasi ni heni mo e vahe-mata koeʻuhi ke fai ʻa e tokoni. Pea naʻe fai pē fakamālō ʻi he tohi fanongonongo ʻi hono ʻomi ko ē, ka ʻoku ou toki toe maʻu eni faingamālie he ko au mo e faifekau ko ē ʻo e kiʻi faiʻanga lotu, ke lava mai mei ai ka pito ha ʻo fai ʻa e kolekole ko ē mo e fakahemata mai. Ko ia, faifekau, mahalo pē ko e taimi ko eni ke heni, ka ko e taʻokete faifekau, ko e faifekau naʻa nau heni, pehē ki he Setuata Alafa, naʻa ku ʻilo pē ko e taimi ko ē ke heni, ka mo kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou tali ʻa e fakatangi naʻe fai mai, koeʻuhi ko e langa ʻo e holo. ʻIkai ko ia pē, ʻi fakamālō ko ē, koeʻuhi pē ko e kiʻi motuʻa naʻe heni. Ka mou tokoni ki ai, mai mei he fakalaumālie, ʻo kau ai pē ki heʻene hao ʻeva pē mo kaungā feohi ko ē. Pea ko ia ʻoku fai ai e fiefia ki he ʻao ʻo e ʻOtua ke fai atu e fakamālō ko ē. Pea kapau te tau ʻosi pē foʻi fakamālō ko eni pea kelesi pea tau ʻi matu. Pea ko e motuʻa ni fānau, ʻoku hingoa ko Saimone Maile. ʻOku ʻi heni ʻeku kiʻi finemotuʻa ko Vaiola, Maʻuhoa pea Soni ʻAnitoni. Pea ko ʻi heni he pongipongi ni mo ʻeku kiʻi finemotuʻa ko e lava mai mei Kisiponi. Pea mo hono kiʻi hoa mo ʻena kiʻi fānau. Pea naʻe toe ʻi ai pē ʻeku foha ʻoku ʻi he Saute, naʻa na ʻosi ō mai pē ke mau ʻinasi fakataha mo kitautolu he ʻaho ni. Pea ko e fakaʻamu, ʻoku ou fiefia ʻaupito, he koeʻuhi ʻoku mahino kiate au, ʻoku mau feinga kotoa ke kaungā toetuʻu pea mo e ʻEiki he ʻaho ni ʻa e kiʻi fāmili. Ko ia, faifekau, mālō ʻaupito. Mo e vaka ʻoku fai ʻo tuku ē. Pea ʻoku ou fakahā pē faifekau ko e taʻu ʻe 40 tupu ʻeku fakakaungātāmaki ʻi he Potungāue Ako mo e faiako ʻi Tonga, pea toki maʻu e penisoni, pea ʻi ai pē heni e kaungā ako pē heni ʻi he Kolisi Tonga, pea ʻa ia ko ʻeku fuʻu fakatina kiate koe faifekau, kae ʻumaʻā e siasi, pea ko ia ʻoku taʻu ai ʻe valu naʻa ku fakakaungātāmaki ai ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻi he taʻu ʻe valu, pea naʻe ku hoko pē ko e tiuta. Pea ko e ngaahi tāpuaki ko ē ʻo ʻeku toe manga ki he Kolisi ko Tupou, tānaki mai ia ki he ʻaho fā pē naʻa mau ngāueʻaki he Kolisi Tonga ia. Toe tānaki mai he toe foʻi manga ko ē ki he Kolisi ko Tupou, ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie ʻo tokoni ia ʻi he hala fononga ʻoku fai ʻi he taimi ni. Ko e kiʻi veesi pē ko e folofola ko ē ʻaho ni ia ko e ha toe folofola ʻo sola ki ha taha. Ka ko e kiʻi veesi pē ʻoku ou toʻo mai mei he folofola, Sione vahe 20, veesi ʻuluaki, pea mo e valu e veesi ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Pea ʻi heʻene vakai, tā kuo toʻo e maka mei he fonualoto. Pea ne sio ki ai ʻo tui. Ko e foʻi move, ko e ambition ko eni ʻo Mele, ʻo Mele naʻa ne fai e foʻi ngāue ko eni. Pea ʻi heʻene vakai tā kuo toʻo e maka mei he, e maka ʻo e fonualoto. Mai pē ke tau kau fakataha pē ʻo novete. Ko e tala ko e toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe fai pē ʻi fonua. Ko e meʻa mālie ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e palani, mo e misiona, mo e misiona, mo e misiona, mo e meʻa kotoa pē kuo hiki he folofola mo e Tohi Tapu, kuo hiki tohi. Naʻe fakakakato pē, ʻosi pē naʻe ʻosi kātoa. Tā tuʻo taha pē pekia, tā tuʻo taha pē toetuʻu, ʻa ia ʻoku tau fakamanatu he pongipongi ni. Ko hono kanongatāmaki ʻoku tuku mai ʻe he ʻEiki kiate koe pea mo au. Pea ʻomai e foʻi options. Ko fē meʻa te ke fili? Ko e taha e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau pē te mou meʻa ki he Tui ʻa e Kau ʻAposetolo naʻe ʻai e faikau ʻe tau lau ʻanenai. Kamata pē mei he ʻaho e fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he pekia pea ne telio pea toetuʻu mei he pekia hili hono ʻaho tolu. Pau. Naʻe hoko. Naʻe fakakakato. ʻOsi. Ka le fai ko e pekia ngāue. Kuo ʻosi mai ʻa langi. Moʻoni ia. Ko taua eni ʻoku toe. Pea ʻe ʻOtua. Matamata lelei pea fakaʻofoʻofa. Ko hono tala, pea ko hono tuʻutuʻuni, mo hono fekau, mo hono fakakoloa. Tuku mai ia kiate koe pea mo au. Pea ki he foʻi meʻa siʻisiʻi mo mahuʻinga. ʻOku tau fengāueʻaki. Tau kau fakataha. Pea mo e ʻEiki toetuʻu. Kuo pau pē ke ke fai e ngāue fakataha mo e ʻEiki toetuʻu. Kae fakamoʻoni. Kae lava ke ke tui pikitai. ʻOua te ke tala mai ko e ke tui. Naʻe ʻikai kau e ʻEiki ke mo kaungā toetuʻu he ʻaho ni. Ke u kiʻi tuku atu kiate koe, ʻoku sai ko moutolu, kei sai ko mou koloa. Te mou lava fakamolū vave e folofola. Ko e mo tuani ia ke lava fakamolū. Ko e te kiʻi tātā atu pē koloa pē, ʻi silaisi atu e ko ia. Tau kiʻi sio pē ka mele, ʻa e mele fakafofongaʻi kātoa tautolu. Ko ʻetau pilikimi, pea mo ʻetau tauhi koloa, mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he ʻaho ni, tau kiʻi sio ka mele. Ko e anga pē ʻo tautolu. Ka ko e foʻi tala faʻunga pē ia mei fuoloa. Naʻe kamata e mele he pongipongi. ʻA hengihengi, ʻa pongipongi ia. Pea uhu ki faʻitoka. ʻA faʻitoka ko e fuʻu potu ia ʻoku tau mate he keke mo e manavahē ke ō ki ai. Mele. ʻAi ke ke atu ia. Naʻe mahuʻinga ange kiate ia ʻene ʻofa. Talanoa mālie naʻe fai he malanga. Fefine, ko ʻena tama. Tama, ko ʻena faʻē. Ko e fakamanatu. Ko e ʻaho. Ko e ʻuhinga ia. Ko e ongo ʻa e ʻofa ʻi he tama mei he faʻē. Pea ko e taha ena hotau anga faka-Tonga, ko e ū he pongipongi Tapu mo e pongipongi ʻo sio mo vakai ʻa e fuoloa. Sio ki he sino ʻo e pekia. Toki hoko mai leva e ngaahi tala ʻo Fonualoto. Mou ʻosi meʻa pē. Ko e pae ko e taua. ʻOku ke ʻofa moʻoni ʻi he pekia naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi faʻitoka? ʻOku ke ʻofa moʻoni ki Fonualoto? ʻOku ke kei tauhi ki ai? ʻIo. Tangata tauhi lotu au. Fefine tauhi lotu au. ʻA ia ko e ʻofa ʻi he meʻa loto ke ke tauhi ai. Tauhi pē ʻo aʻu ki Fonualoto. Tuku atu muʻa e kiʻi konga ko ia ke toki kau atu mo ia ʻo Sivaisi. Ko e tokanga he taimi naʻe fai ai ʻa e uhu, pe ko e ʻalu ki Fonualoto. Ka kiʻi fehuʻi atu. Siasi ko Ngāʻamoni. ʻOku tau hangē ko Mele ʻo uhu. ʻO uhu ki he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai e ʻEiki. Ko hono pē, siʻi fuofua lele mai ki Nuʻusitani. Hangē ko e fai ke ku haʻu ʻo mofu fonua fakaʻofoʻofa ko Tūmālie. ʻA he pongipongi naʻe maʻu e kiʻi iko veve. Mahalo ko e 4. Faʻu mai ʻa Sione. Ei, taimi e ʻalu ki he ngāue. Ka kuo pau ke fai e uhu. Taimi ko eni ʻoku teʻeki ai ke fai haʻo, ke moʻua hoʻo fakakaukau mo e ʻatamai mo e loto ki ha toe faʻahinga meʻa. He ko e uhu fai taimi ʻoku longono. ʻOku hūfataha leva e tokanga mo e fakakaukau mo e meʻa ko ē ʻoku sio ki ai e ʻatamai mo e loto. Ko e uhu fai, ko e uhu ki Fonualoto. Kānava, kiʻi ʻuluaki uhu pē ki Fonualoto. Kiʻi ʻuluaki uhu pē kia Sīsū, toki ʻalu ai ki he ako. Kau ngāue, kiʻi ʻuluaki uhu pē ki ai. Ko Fonualoto, naʻe aʻu ki ai ʻa Mele. Mou meaʻi pē ko Fonualoto ko e naʻe ʻikai ke ngaohi pē langa ia ko Fonualoto ʻe he ʻEiki. Fonualoto e tangata tahi, ko Siosefa ʻAlimatea. Hanga leva ʻe Siosefa ia ʻo tuku ʻa hono fāmili mo e koloa ko ē mo kinautolu ko ē naʻe fiemaʻu ke ʻalu ki he faʻitoka ko eni. Ka ne foaki leva ʻe ia. Foaki leva ʻe Siosefa ʻa e fonualoto ko ia. Fonualoto ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fiefia maʻu pē ʻeku sio ʻi he feohi ʻoku tau fai, faifekau, kau ngāue ʻi he siasi. ʻA e fola nima ʻoku fai ʻe he kāingalotu. Ke foaki e kiʻi koloa pe ko e hā e meʻa ʻoku nau maʻu ʻi honau nima mo e fāmili. Foaki kia Sīsū. Hangē ko e fonualoto. ʻIo. Moʻoni. Ka ko e kiʻi foki ange ki he fonualoto. Ko e fonualoto pē ko eni. Ko e kiʻi fehuʻi ia. ʻOku ʻi fē ho fonualoto, mo hoku fonualoto? ko e fonongaʻanga, pea aʻu mai pē ia kiate kitautolu ʻi Tonga ni, ʻoku tau fai ʻa e foʻi mōtolo tatau. Mālie e malanga ʻa e peke. Meʻa kuo ʻosi mōtolo. Pea ko e faʻitoka, ko ha kiʻi luo, pe ko ha kiʻi fale, pe ko ha kiʻi maka, kuo tā ke hoko ai, pe ko ha kiʻi fale. Ke ʻave ki ai ʻa e meʻa matelie mo e meʻa ʻauha ko ē kuo tau ʻinasi ai. Sino. ʻO tuku ai. Pea ka tali ai, ke foki ki he meʻa naʻe kamata mei ai. Pangau pē ko e kau, ko e kelekele, ki he kelekele, ko e potu ia. Ko e pongipongi ni, siasi, tokanga mai e folofola ʻo e ʻaho ni. Pea mo Sione, ko e fonualoto, tokanga mai ki ai. ʻOku ke fata holo pē koe ʻo fonualoto. ʻOku ʻalu holo pē muʻa mo fonualoto. Mālie e talanoa. ʻIkai ko e fonualoto Sīsū. Fakamahino Sīsū, ko e fonualoto ko e tangata, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻOku ou maʻa mo haohaoa. Ko ʻene loto, ko hono loto ʻoku fonu ʻi he Laumālie mo e kelesi. Ke fakamoʻui ʻaki koe, ke fakamoʻui ʻaki au. Pea kāinga hena, mou ʻosi nofo fonua moutolu pē. Ka ʻoku ʻi Tonga atu e fonualoto. ʻOku ʻi Vavaʻu atu e fonualoto. ʻOku ʻi Haʻapai, ʻoku ʻi ʻEua. Ko e hā, ko e ʻuhinga ki he hā? ʻUhinga ki ho loto. ʻOku ke nofo pē ka ko ho loto ʻoku tupu atu ia he feituʻu kehekehe. Ko ia ai he ʻaho ni, hanga ʻe Sīsū ʻo fakaava ʻa e fonualoto ko eni. Fonualoto ko ē Siosefa ʻAlimatea. ʻA ia ko ē naʻa tau tuku ki ai. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate koe pea mo au ko hono loto ʻoku ʻikai lata ia. Ko e feituʻu hala ia. ʻIkai ke ʻi ai ha koloa ia naʻe haʻu koeʻuhi ke ʻave ai ia ki he fonualoto. Kuo fokotuʻutuʻuniu ʻi hotau loto e fuʻu kino ʻa e hala ke ke pehē mai, ʻoku ʻikai ko ha fonualoto ia. Haʻu ʻo ʻilo pē ha fonualoto. Pea kuo aʻu ai pē ʻa e hūfanga he fakatapu kuo kamata ke namu hāhā ʻa e ngaahi kinohaʻa mo e ngaahi meʻa ko ē kuo fonualoto. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau fakapapauʻi ko e toetuʻu moʻoni ʻa Sīsū. Pea ʻi he foʻi lea ʻe fā. ʻIloʻi pau ʻa Sīsū. Ko e folofola ko ē mo e fekau mo e ngaahi meʻa kotoa ko ē kuo ʻosi. Ko e pana pē pea ʻomai mei muʻa. ʻAki ke ʻilo pau. Ko hono ua, mahino. Ko e ngaahi ngāue kotoa ʻoku fai he lotu mo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku fai he fāmili. ʻAi ke mahino, kuo toetuʻu ʻa Sīsū. Ke meʻa ngāue tau real life situation. Pe ko e realistic. Ko hoʻo foʻi ngāue kotoa pē ʻoku moʻui. Pea ko e fakamoʻoni hono hoko. ʻAi ke ʻilo, mahino, fai mahino meʻa kotoa pē. Fakamoʻoni. Tolu ia. Ngaahi meʻa kotoa pē kuo maʻumaʻuloto, fakamoʻoni, ko e moʻoni, ko e toetuʻu. Pea ko hono fakaʻosi, tui pīkitai. Ko e kiʻi malanga ʻapongipongi ni, toʻotoʻo pē kiʻi foʻi fā ko ē, hukohuka mai pē he tafaʻaki. Siasi. ʻOku kei toe pē fanga kiʻi meʻa. ʻOku ou sio atu kuo ʻosi kula he taimi. Kuo ʻosi mahino ʻa e fakakaukau ʻo e ʻapongipongi. Hangē ko e kumi, kumi kia Sīsū toetuʻu. Ko e fai ke fai ke kumi. Tuku atu pē ko e lava. Ko e meʻa ko ē naʻa ne fakatokangaʻi ko ē ko e fonualoto, kuo fatufatu ʻa e ʻū nāunau mo e ʻū koloa, matelie kotoa pē ʻo tuku. Ka ʻai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai fiemaʻu ke toetuʻu ia. Meʻa fiemaʻu, ko e loto. Kuo fonu ʻe he kelesi, pea mo e lelei fakalaumālie. Naʻe ʻi ai pea mo e fetapa naʻe fai ʻe he fonualoto. Naʻe fai mo e liliu hingoa ai. Sio ki he ngaahi tāpuaki mo e tala ʻo e fonualoto. Fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki. Ka mo e kiʻi meʻa fakaʻosi pē taha. Siʻi Mele fakaʻofa. Siʻene fakaumiuminoa, ne tuku fakalongo pē ʻo mamata. Mo fakaongo pē ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Pea kuo foki atu e ongo ako ia. Kae tuʻu taʻemamate. Sio, fakalongolongo pē. Taimi ko ē naʻe lea atu ai e ʻEiki, ʻange ha limi lolo ki he tahi. Mou tokangaʻi ʻetau faʻahi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau ʻea ke tau ʻai haʻatau pipo ʻi kulupu. ʻUhinga ʻetau ʻea ki he meʻa ko ē te tau fai. ʻI he tokoni mai ʻa e ʻEiki, ke tau fengāueʻaki, fetokoniʻaki, pea mo e ʻEiki toetuʻu, ʻi he fakamoʻoni. ʻOua ʻe tuku pē. Ko e ngaahi ngāue ʻo e fonualoto, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e ikuna, pea tau ikuna ai pē. Fai ai ʻetau fakapuepue. Ngāue kotoa pē, fai ke toʻotoʻo, fai ke vave. ʻA e meʻa naʻe fai mei. ʻIkai ko ia pē. Hoko e hala fononga ko ē ʻoku tau fai kau tokoua ia ʻoku tau mamata ki ai. ʻE fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua ʻoku taʻehāmai? ʻIate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Tafoki ki he tokotaha ʻi ho tafaʻaki, ʻo ke lea ange ki ai, ʻiate koe ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Ko e tukupā. ʻOku ou enginaki atu kāinga ʻi he funga ʻo e fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu e ngaahi sino moutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Ke tau lotu. ʻOku mau fakamālō atu mo e kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia ne ʻai kakano ʻi he kakato ʻo e taimi, ʻa ia ne ʻafio ʻi homou lotolotonga, ʻo fonu, kelesi mo moʻoni. ʻI ai ʻAfiona, ʻe ʻOtua, ʻa e fakamālōʻia kotoa pē ʻi langi mo māmani. ʻA ia ʻi he pō hono lavaki, naʻa ne toʻo ha mā. ʻI he hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki, ʻo ne ʻoatu ki heʻene kau ako mo ne meʻa, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻoku foaki maʻamoutolu. Fai pehē mo hoku fakamanatu. Pehē foki, ʻi he pō ʻo e lavaki naʻa ne toʻo ʻa e ipu. ʻI he hili ʻene fakafetaʻi ʻo ne ʻoatu, ʻo ne meʻa, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou, ʻi hoku taʻataʻa, ʻilonga haʻamou inu ia, fai ia mo hoku fakamanatu. ʻAi mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Notaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke tupulekina ai ʻi he kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu ʻo e siasi. ʻĒmeni. Ola e sino. ʻOmai ʻa e tausi fai. Ko e Samalia. Ko e tau kai. Kai fakamanatu. Ko ʻene pekia. Pekia mai tau mai ia. Ua mai sino tau ʻEiki, tō ia kai. Kai mo fakamanatu. Ko ʻene pekia. Pekia ia tau mai ia. Ke foki. Ko e ʻaho tala. Mai, ke tau ai sea, ke tau ai inu. Ko e inu pē ko ia. Foa loleva. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lava mai ki ka tāpe. Meʻa mai. Meʻa nā ke te pile. Mai ʻo ma ko takai ki tautolu ʻo tau huhu ki fonualoto hangē ko ta koloa ʻe ʻaho. Meʻa ʻoku pehē ʻOtua ʻi māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo ʻo pē taha, ke ʻOtua tupu. Ko e meʻa ʻOtua ke tui ki ai, kiate ia. ʻIkai ke ne ʻau. Ko e ʻuhinga ia ʻo e toetuʻu ʻo e ʻaho ni. Sino tapu ena hotau ʻEiki. Foaki maʻau. Foaki maʻaku. Tō ia Maʻu ia ʻi he loto fakafetaʻi. Naʻe foaki hoto sino ko e maumau. Ko e koloa. Ko e hā e laʻi koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e laʻi fanonga, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e potu vai, vai mahuʻinga lahi. Ko e vai ola ia ʻo māmani, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻIo, ko e tufa. ʻA e uaine, pea ne folofola kiate kinautolu, mou toʻo eni ʻo inu. Ko e ipu ia ʻo e fuakava foʻou, ko e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ʻetau maʻu ʻi he tui, ʻo e fakafetaʻi. Tamai Mafimafi, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tui mo e ʻAfiona, ke tukupā ʻi heʻemau moʻui. Mātuʻa, ʻi he toetuʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻAfiona ko e ʻOfa. Mau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona, tali muʻa kimautolu. ʻOku ʻikai ʻa kimautolu ke fakamaau ke mau fakamoʻoni ʻa hoʻo toetuʻu. Ka ko kimautolu ke fakamoʻoni ʻa e toetuʻu ʻi heʻemau moʻui ʻo hangē ko e akonaki ʻemau malanga ʻi he ʻaho ko ē. Tāpuekina ʻa e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga ʻa e ʻOtua. Kau tali sākalamēniti toputapu, ʻamanaki ʻo ʻohomohe. Moʻui honau sino mo e laumālie, pehē ki he fāmili ʻa e ʻOtua. ʻI he ako, ʻi he ngāue, ʻi he fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. Pea mo e fonua ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e meʻa, kuo hoko e kau mate ʻa Kalaisi. ʻIa tāpē, ʻe ka mafa ʻe ʻOtua, ko Kalaisi ia. ʻE ka ʻofita mai se ai ʻo mai ia. ʻE ʻiloa ʻe ʻo fie kai ʻa fie ua ʻo ʻo na ke kai. Mai ʻa noa ʻe funa ke kai. ʻE lava ia. ʻE lava ia kai. Sika ʻe kai. mai. Mālō e fie haʻu. Lahi e teu. Hake ia tau ʻEiki ʻo fai ʻiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e meʻa fā. Mata mai he maʻa mai vai he ʻaho ko eni. Fakafaingofua kiate koe, faingofua kiate au. Ko ena maʻu he loto tui, fakafetaʻi. Ko e sino mo e laumālie. Lau pē vai. E vai ko ʻUtufekituʻa. E vai ko Latai. E vai ko ʻEneʻio. E vai Māhanga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vai, ko e vai, ko e vai pē ʻa Tamale. Ka ko e Tamale fakaʻitāniti, naʻe huaʻi hono taʻataʻa maʻa au, tō ena uila. Maʻu ia he loto tui mo fakafetaʻi. Mo tau kautaha mo e ʻEiki. Makatuʻunga he huaʻi hono sino, hono toto. Tapu maʻatautolu. Ke tau lotu. Sīsū, ko koe pē ko e maama moʻoni ia. Vaʻinga kotoa pē ko ho huʻeloa. ʻOku ke fotu ʻi he langi, pea ke toe fotu ʻi māmani. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau sio ki he hanga ia ko eni. ʻOku mau vakai hake tuʻunga meʻa ko e ʻOtua, vakai mo mau fakatō. Ka ko e ngaahi, kuo toʻo e matapā ʻo e fonua loto. Ka ʻoku ke tali kiate kimautolu, te mau lava ki ai, ke fakamoʻoni, ʻio, ko e moʻoni. Kuo ke toetuʻu. Pea ke ui ia pē, ʻo pehē hoʻo ui hingoa kiate kimautolu. ʻOku ʻikai te ke pehē mai meʻa. Pe te ke pehē mai bro, ʻikai. ʻOku ke ui mai e hingoa e tuʻunga meʻa ni. Koeʻuhi he ʻoku ke feohi, pea ke feʻao pea mo kinautolu. Pea mo hoʻo fie kāinga pea mo kinautolu. Mau lotu mo kole ki he ʻAfiona. Fakaivia kinautolu, fakapotoa kinautolu, fakakelesi ʻenau moʻui. Hangē ʻOtua, ko e fekau ʻo e ʻaho ko eni, huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa, ko e kakai ʻoku ui hingoa ʻe Kalaisi. ʻIo, ko ʻetau tali ke tau lomilomi heʻetau telefoni. Ko ʻetau tali ke tau paepae heʻetau telefoni. Naʻe ʻikai lomi mai e Tamai kiate koe ʻi he telefoni, ka naʻe lomi mai ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fai ʻene paenga, ʻene pae ʻa hono ʻAlo, ʻi hono sino, pea mo hono taʻataʻa. Ne fakaʻamu ke mahino, ʻoku ke mahuʻinga kiate ia, pea ke kau ʻi he lau. Toʻo ena pae, take and eat. Maʻu ia ʻi he loto tui, mo e fakafetaʻi. ʻOfa mai ʻOtua kiate koe, ʻofa mai kiate au, ʻe ʻinasi ai. ʻIo, ko eni. Feinga mai tēvolo ke hamusi koe. Ka ʻoku lava ʻa Kalaisi. Feinga Sētane ke liliu hoʻo. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū mo e folofola ʻa e ʻaho ni, I thought about it and the answer is no. Toʻo ena uila. Liliu ia ʻi he loto. ʻi he tēvolo ko e ʻaho ko ē. Fai homau fakahinohino mei he niu vakai, kae ʻomai ke mau ʻikai. Ka mau fakataʻu, mau ʻikai kovi ko e anga mai ʻa e ʻAfiona. Ke mau ʻikai ki māmani ka mau ʻio ʻi hēvani. Ko eni ʻa e tuʻunga meʻa ko eni, ʻa kinautolu ʻoku ako, ʻa kinautolu ʻoku ngāue, ʻa kinautolu ʻoku kei motuʻa he maʻu hako, mo e kahaʻu ʻo e fāmili, ʻa kinautolu ʻe ʻOtua, ʻaonga he siasi, ʻaonga he potu hono kotoa pē. Mafao mai ho toʻukupu ʻe ʻOtua, fakaola ʻenau ngāue, ʻenau fatongia ʻoku fai, ʻo aʻu ki Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ʻoatu mo hono takai ki he kau mate ʻa Kalaisi. Ngaahi tūkunga kehekehe. Tonight, allow that Jesus come to the gospel. He will able to live behind one another, care for one another. Always pray and a special prayer is to remind you the love of God. When we share that love, it reminds you who you are and where you come from. Be proud of you as a Tonga Heamoni young ones. So proud of you. There are a lot of dreams out there. I know some of you love those dreams. These are the divine dreams prepared for you. So remind you the love our great Lord shared on the cross. Take and drink. Drink the blood as a reminder. The Lord bless you and continue to be with you. Amen. Put your hands up if you haven't had your drink. You only have one. Ko ia, toa mui ko ni la, toa mui. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tāpuaki ko eni ke tau ʻinasi he ʻaho ni mo ʻetau fānau. ʻI he ʻaho ko eni pekia mo toetuʻu, 2023. Koloa mahuʻinga ia ʻetau moʻui. Ke kau fakataha mo ʻetau fānau. Ke kau fakataha mo kitautolu foki. Ke tau fakamoʻoni. ʻI ai e fakatuʻamelie he ngāue ʻoku tau fai. Ke tau lotu, close your eyes. Gracious and everlasting Lord, we thank you for our children. We ask your blessing to be upon them. This is our hope. And we pray, may you continue to bless them. May you continue to be with them wherever they may be. Bless them with your everlasting love. Tāpuaki mai kinautolu kotoa pē. Ngaohi ʻenau moʻui ʻo hangē ko ia ko e folofola ʻo kinautolu ʻa e puleʻanga ʻa e ʻAfiona. Tali lotu mo e feilaulau fakafetaʻi ʻoku mau fai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. All stand. Walk quietly back to your seat. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ʻa e kotoa homau loto koeʻuhi ko hoʻo meesi mo hoʻo kelesi. Foaki mai kiate kimautolu ha ʻamanaki ʻo e moʻui. Tokoni kimautolu he ngāue ʻoku mau fakahoko maʻa e ʻAfiona ʻi māmani. Ke mau tuʻamelie ai foki he taimi ʻe peluki ai e tui kotoa pē, ʻo tāloto e ʻelelo kotoa pē, ʻa e ʻAfiona pē, ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Ikuna ngāue. Tau hifo ʻaki, tau hoko ki ai. Ko e kole pē ke ʻalu ko eni, lava pē ha veesi ʻe ua. Ke ua ia, 557. Sīsū, ko ho hāmālie, ko e ui masani pē. Hoku loto kuo toʻoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. Sīsū, ko hoʻo ʻofa mai, ko hoʻoku ʻia langi, ʻa e koloa mo e tofiʻa, ko hoku palataisi ia. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻio ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e siasi he pongipongi ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sekelitali pea mo e siasi, ke toʻo e Saimone Maile. Koeʻuhi ko e loto lelei ke tali ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku mau lau monū, mau lau tāpuaki. ʻAho ni ʻoku mau ʻinasi he ʻea lelei ʻo e funga laulea. Ka ʻoku mau fakamālō atu he toʻo fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻinasi ai ʻa Moa Heamoni. Pea ki he fānau tama ʻoku mau fengāueʻaki, ʻoku mau fakamālō atu. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke tāpuekina koe, ui ki he ngaahi fatongia ʻoku fuesia ʻi Tonga, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ʻoku fuesia ʻi he ngaahi tapu kotoa pē ʻoku fai ai e fononga ʻaki. Mau ʻofa lahi atu. Ko e failotu ki he Pulelulu, ko Sione Saletonga. Ko e malanga